Siemanko, pani. Tutaj ja, czyli ja. No. Nagrywamy dzisiaj odcinek bez nikogo. No, gramy sami. No, becie nie. No to na moim nowym serwerze. Czekajcie, bo się zabije wtedy. Czekajcie, więcej opcji. Zachowaj jak mam. Dobra, zaraz tam do brzegi świata. To tylko sobie chciałem włączyć i teraz na 100% się zabije. Mówiłem. Okej. Zabijamy się. Sam to nie jest mój nowy serwer. Nie wiem dlaczego mi kreatywnie wybierało. Ja go tam nie wybierałem, co? Ale chyba ten swoją ocelotę. Postaram się tego ocelota oswoić. Wiecie co? Ten ocelot chyba nigdy mnie nie będzie. Dobra, to ja sobie skina zmienię. Anakin, Obi-Wan, ten gościu. Ten. Kiedimundi, Kitfisto, Ahsoka Tano, Kapitan Rex. No i dobrze, chyba z tego serwera jednak wyjdziemy, bo mi się pomyliły serwy. Więc... Spadnę. Zobaczymy, czy to jest ten świat. Tak, to ten świat. Tak. Ciebie nie chcę, ciebie też nie chcę. Pierniczajcie. Na sharpness, więc mam na jednego 2-3 hity. Więc mam na to jest właśnie dobre. Kurde, cała taką zadowolony. Wczoraj przy tym pracowałem. Na tym serwerze byłam nakopać różnych rzeczy, wykopywać diaksy i co do. Zakopałem sobie to, tam jest dom mojej koleżanki, która ma u siebie konie. To jest jeszcze nie zagospodarowane. Postaram się zagospodarować to na odcinku. Pokażę wam to wszystko, tylko że dajcie mi dojść do magazynu, bo magazyn jest na samej górze. Gdzieś tutaj w tych jest, mam magazyn mój. Nie, telefon. Biorę swój telefon. Dobra, hajs mój, hajs. Nice. Mam hajs. Dobra, poprowadzę was, tylko wejdę do siebie. Coś tam pozostawiać rzeczy. I zaczniemy już ten cały odcinek. Tak na poważnie, może coś sobie zbudujemy, jakieś hotemy czy coś. A propos, ile już minut się nagrywa? 4 minuty. Jak długo? No to trudno. Dzisiaj na odcinku Object.pl oprowadzam was po moim nowym świecie. Kurde, co ja zniszczyłem? Glowstone? No jasne. Glowstone to Glowstone. Zawsze go niszczę na F5. Dobra, tak. Przygoda z nowym domem. Może zrobimy... O, mam pomysł.
co w tym odcinku możemy zrobić. Możemy zrobić takie coś, tylko że musimy mieć równy teren. Myślałam, żeby to zrobić gdzieś tutaj. Jedną belkę postawię tu. Będzie taka wysoka, ona musi być. Dobra, gdzieś dotąd. Dobra. To nie jest żadny AT-AT z Gwiezdnych Wojen. Jak chcecie, może jeszcze uda mi się, jeżeli uda mi się, to jeszcze pokażę wam inny świat. Tak, teraz jeżeli chcecie fajne odcinki, bardzo fajne, takie, żeby coś się w nich działo, jakieś z innymi jak prowadził, to musicie dobić 20 łapek w górę i 4 subskrypcje. Mam 2 subskrypcje, więc tylko jeszcze 2 osoby wystarczy, że macie, ale najlepiej, żeby każdy, kto oglądał ten film, zostawił łapkę w górę. Jeżeli chcecie taki super film z kimś, że jest taka wielka beka czy coś, no ogólnie nie był. Miałem jeszcze jeden taki film z moim kolegą Sebą, ale on się na YouTube nie chce wrzucić. Może 25 minut było. Nie wiem, czy to jest jakoś czasowo czy coś. Nie w tym ustaw. Kapłan. To jest wielki budynek, taki dotąd. To jest taka świątynia. To będzie świątynia. To i tak w następnym odcinku. Jeżeli dobijecie jeszcze trochę lajków, to pojawi się następny film. Słuchajcie, ja chyba zaraz nie wyrobię. Skończę ten odcinek i nagram nowy, no bo wiecie, wszystkiego nie skończę, bo ja teraz staram się takie krótsze odcinki. Więc widzimy się w następnym odcinku za 12 minut jakoś. Niedługo, to ten filmik będzie trwał około 10 minut, czy jeszcze chwilę to potrwa. Tutaj miał być obsydian. Jak widzicie, wszystko mi się myli. Nowy film zaraz postaram się wrzucić z dokończeniem tej świątyni. Na razie skończę ten poddasze
nagram jeszcze jeden odcinek i będą 2 odcinki dzisiaj. A może i nawet jeżeli się postaracie i dobijecie te 15, te 20 lajków, 20 łapek w górę i jakieś tam lajków, jak ktoś woli to nazywać, to pojawi się jeszcze trzeci, ale to musi być te 20 albo pod tym, który zaraz się pojawi. Więc macie te 20 łapek w górę dobić i 4-6 subskrypcji, to jest 4 albo 6. Wolałbym 6, żeby dorównywał już mojemu koledze, który też na serii po świętach wielkanocnych u niego wystąpię na kanale. Będziemy razem nagrywać, on możliwe, że wystąpi ze mną. Ale to dopiero plan na przyszłość naszych kanałów. Te plany są na przyszłość, te, które mówiłem. Już trwa 11 filmów. Filmik trwa 11 minut. No to słuchajcie. Tak. Żegnam się z wami. Cześć. I do zobaczenia.